Аԥсуа ҳтелехәаԥшцәа ишәгәалашәозар, мызкы аԥхьа ҳдырраҭарақәа руак аҿы ҳара ҳҽазаҳшәеит аусхкыратә коллеџь аушьҭымҭа аусура еизыԥшааразы. Иахьазы уи лҵшәас иаиуз шәзеиҭаҳҳәоит. Арԥыс зҿы аус иуа ражәақәа рыла, ԥышәа дук имамзаргьы, дара азыхиоуп агәацԥыҳәара змоу Данила аусура игара, иаҭаху зегьы рбара, ирҵара. Аколлеџь аушьҭымҭа игәаанагарала, ари акҿаҩраҿы макьана ииҵаша, иҟаиҵаша, иибаша иаԥхьаҟа ирацәоуп. Аха иара дазыхиоуп инапы злеикыз иацу амаӡақәа зегьы рыҭҵаара. Данил аусуратә ԥышәа шимамгьы, астажировка данахысуаз иубаратәы иҟан ачыс аҟаҵара инапаҿы ишааиуаз. Убри азы акәхап иахьарнахыс арԥыс араҟа усуҩык иаҳасабала дызрыдыркылаз. Арзаҳал иаласҵаз ала, нас, Министерство труда азаиавка иаансыжьыз аҟны исзасит, аусура сзырԥшааит, нас. Исзасын, нас, саан сахәаԥшит, абраҟа аусура ауп рҳәан, саан, ушьҭа ҩымш-хымш раҟара ҵуеит, ушьҭа аусурагь саладыргеит. Абри иану зегьы са сус ауп, сара иҟасҵаша ауп. Нас зегьы узыҟаҵома абра иану? Ааи, иаасҵоит ушьҭа, сашьцылеит, нас. Аҳа. Нас ишԥаубо ара аусура, иугәаԥхома, иахуҳәаауеи? Аиеи, ибзиоуп, даара исгәаԥхоит. Аԥышәаз ибзиоуп ари, нас, саанхап ҳәагьы сгәы иаанагоит, избанзар имариоуп даараӡа, ԥышәагьы унаҭоит. 18 шықәса зхыҵуа арԥыс дыҽхәар илшоит изанааҭ аганахьала игәыхәтәы нагӡоуп ҳәа. Уажәшьҭа иара имоуп алшара аизҳаразы инапы злаку аус аҿы. Аринахыс аџьабаа баны, иус ала ихы ныҟәигаратәы дҟалоит. Апҟаҩы драаҩуп, аӡахҩы дҟазоуп ҳәа баша ирҳәома? Иахьатәи ҳдырраҭара рзаҳкуеит аӡахратә ҟазара знапахьы иаазгаз ауаа. Анапҟазара аԥсуаа рҿы еснагь пату аман. Аԥсуа ҭыԥҳацәа жәытәнатә аахыс аӡахра аԥара иазҿлымҳан. Аӡӷаб уи лзымдыруазар, иԥхашьаран ҳәа иԥхьаӡан. Иахьатәи ҳаамҭазы гәҩала аҭыԥҳа дышԥырымшәогьы, профессионалк иаҳасабала ари азанааҭ знапы алаку аҭыԥҳацәеи аҳәсеи маҷҩым. Амодақәа рыҩнаҟны аус зуа Диана акыр шықәса арҿиара лнапы алакуп. Лара иазгәалҭоит лус акыр игәцаракны дшазнеиуа. Лнапы иҵылхуа рхыԥхьаӡара еиуеиԥшым, илӡахуеит аԥсуа маҭәақәа реиԥш ҳаамҭаз ауаҩы иныҟәигашагьы. Сара саныхәыҷыз инаркны, ашкол ахьгьы санцацызгьы ҟалап, акьанџьақәа рымаҭәақәа зӡахуан. Сгәылацәа, аӡӷабцәа хәыҷқәа зегьы са сҟны иҩны иаауан, џьарак ҳзыӡах ҳәа, абри напылатәи машьынка сыман аҩны. Ианааилак, нас, иҟалалон ҳанацәа рыцықәқәа анҭаҳхуазгьы. Акьанџьақәа рымаҭәақәа зӡахуа, убас сгәаԥхо салагеит, аиеԥкақәа зӡахуа салагеит схы азыҳәан, сымацара, нас уи ишахәҭаҵәҟьаз, ишиашаз сыздырамызт, аха нас изӡахуан, исшәысҵалон. Ашкол саналга, исҭаххеит аӡахра сҭаларц. Сан, мамоу лҳәеит, иабабҭаху лҳәеит, амедицина аганахь бхы бырхар сҭахуп лҳәеит, аха нас саргьы са стәы, нас исҭахуп аӡахра анысҳәа, саб дсыдгылеит. Абра санааи аԥхьа, Диана Џьынџьал-ԥҳа аԥсуа маҭәақәа лӡахуеит, убри слырҭеит ҵаҩыс. Лҿы саан шықәсык аҟара, шықәсык ашьҭахь мастерс сиргеит. Нас ашколгьы аадыртит абра, ижәбо ашкол, ҳаиҳабыра. Сдырра иацысҵарц азыҳәан уахь сдәықәырҵеит. Абра аҭыԥ аҿы сдырра иазсырҳаит. Нас ус ауадаҩрақәас ибызцәырҵуеи бусураҿы? Еиҳа ицәгьои абри, аԥҟара акәу, аӡахра акәу? Аԥҟара иаҳа ицәгьоуп. Аӡахра, нас, уигьы иԥызҟо, лмастер ишахәҭоу илзеиҭаҳәаны илҭароуп, егьи еилкааны, ихәҭоу, шахәҭоу зегь ҟалҵартә еиԥш. Ишәԥылои уадаҩрақәас? Уадаҩра, нас, ауаҩы данааиуа, амаҭәа анудукыло, уеилибакаароуп, иҿазҵо ииҭаху еилкааны, уаргьы ухатәы лагалақәа иауҳәароуп, уицхраароуп, иззеилымкаауа дҟалоит, абри абас исҭахуп иҳәоит, аха иалымҵуазар ауеит, убри убас иара ишиҭаху изеиҭауҳәароуп, изнаугароуп, уеилибакаароуп хәыҷык, нас. Иара абри, нас, убри инашьҭарххны исҳәарц исҭаху, аклиентцәа агәынамӡара анрызцәырҵуа ҟалалома? Урҭ ҩызцәақәагьы ҳԥылалоит. Аха нас иузымҳасабуа ҳәа акгьы ыҟам ара. Ҭамара аӡахра дхәыҷы аахыс дазҿлымҳан, ибзиангьы илықәҿиоит ари аус. Азанааҭ иаҵаз амаӡақәа, акәамаҵамақәа зегь маҷ-маҷ ианҭылҵа, ари аус лыԥсҭазаара адылҳәаларц лҭаххеит. Иахьатәи аамҭазы хашәала лызҭо усура хаданы илзыҟалаз анапҟазара гәацԥыҳәарала дазнеиуеит. Агәыриара хәыци сҩызцәоуп, урҭ роуп иаасыкәыршаны избо ҳәа азгәалҭоит лара. Я чисто случайно как-то узнала, что здесь открыли школу. Я очень любила шить с детства. Я как узнала, сразу же пришла сюда. Я чисто просто хотела для себя. Потом увидела, что как-то получается, решила уже дальше. А вот в школе получила ли ты необходимые знания, чтобы вот выйти оттуда хорошим специалистом в школе кройки и шитья? Да, конечно. Ты довольна, значит? Очень довольна. Ну, год училась, год практику проходила, а на третий год уже... А много ли уходит времени на пошив, допустим, вот этого же платья? Да. Ну, сколько по срокам? Уже дней два-три. Дня два-три. Что ты умеешь? Получается, всё? Вот чем ты можешь похвастаться? Ну, похвастаться как? Получается так всё. Да. Ага. Я очень довольна. Ну, потому что думаю, что это моё, я очень люблю этим заниматься. Я даже, бывает, отсюда с работы домой приду тоже. Как-то так. Сан дзахуан, санду дԥон, иҟалап, саргьы шьҭрала исылалазар ари аҟазара ҳәа азгәалҭоит Кристина. Аҭыԥҳацәа рзы еиуеиԥшым ашәҵатәқәа, акостиумқәа, аҵакқәа уҳәа аԥызҵо дреиуоуп лара. Кристина Аҟәатәи аҳәынҭқарратә университет адизайнер иҵара анхлыркәша ашьҭахь, лдыррақәа реизырҳаразы апрактикатә азыҟаҵара лоурц азы аҟазаратә школ ахь дааит. Анаҩс амодақәа рыҩнаҿы аусура далагеит. Абар уажәшьҭа ԥшьышықәса ҵуеит аӡахра усхк лнапы азылкуижьҭеи. Шить я вообще, у меня, можно сказать, такая творческая семья. Мама с бабушкой у меня шили, вязали. В принципе, мама занималась этим профессионально, она тоже здесь работала, кстати. Вот. И не знаю, как-то интерес появился, я это видела, как бы делали там для кукол, вот элементарщина просто. Началось всё с кукол, продолжилось по сегодняшний день. В школу кроя и шитья я попала после окончания университета, непосредственно когда уже пошло трудоустройство. То есть я изначально после университета пришла сюда и была ученицей. Ученицей я была у Жанны Мирцхулава. После этого, так как всё равно тебе пока не буду доверять сложную какую-то вещь, прям непосредственно общение с клиентом, я пошла на повышение квалификации. То есть какие-то технологические обработки новые, какие-то новые знания, чтобы получить. Это очень помогает, так как всё равно, как бы ты хотела, ни в одном учебном заведении тебе не дают должной практики. Это ты непосредственно получаешь на опыте, непосредственно уже на работе. А сейчас, получается, ты всякое можешь пошить, ушить? Да, да. Ага. Да. Часто бывает, что ты недовольна своей работой, что вот нужно что-то поменять, подправить? Знаешь, как я тебе скажу, нет ни одного модельера, который был бы до конца доволен своей работой. Там бывают достаточно сложные фигуры, бывают капризные клиенты, ну, многое бывает. Но вот я не знаю, я очень какая-то прихотливая, я люблю, когда клиент от меня уходит довольный, от того, что он довольный, я уже сама довольная. Атеориатә дыррақәа раамышьҭахь ашкол аҵаҩцәа зегьы апрактика иахысуеит амодельерцәа рҿы. Диана Џьынџьал-ԥҳа амилаҭтә традициатә шәҵатәы лӡахуеит. Аԥсуа милаҭ цәамаҭәа аӡахшьа, уи иацу акәамаҵамақәа здыруа аҟазацәа рхыԥхьаӡара аизырҳараз лара лҟны имаҷымкәа аҿар апрактика иахысуеит. Ари аус снапы алакуижьҭеи, нас, иаҳҳәар ҟалоит, сааизар аахыс. Сҭаацәа, сани сабигьы иӡахуан, сабгьы дӡахуан, иааиҭахыз зегьы ихала иӡахуан. Убри аҟынтә исылалазар акәхап, нас, саргьы схы здыруазар аахыс саҿуп, аиаша уҳәозар. Ашкол ианалгалак ашьҭахь, нас, уи агәаҳәара умазароуп, нас, ухала иахьӡу ухы азцозароуп, уара иуҭахны уазнеир, иарбан усзаалакгьы инаугӡоит, са сгәы иаанагоит. Насгьы рхымҩаԥгашьа ибзиоуп. Нас абри ҿыц акы ҳбан, иҳаҵаҳаҵоит, ироуҳәо зегь гәныркылоит. Ааи, ааи. Ргәацԥыҳәоит, ҳәарада. Шәара шәгәаанагарала ари азанааҭ змоу ауаҩы иарбан ҟазшьа ҷыдарақәа имазар акәу раԥхьаӡа иргылан? Бзиа ибозароуп, ииашоуп, бзиа ибозароуп. Ари аус, ари аҟазара, ари мчыла иузыҟаҵаӡом, ари улазароуп, ауаҩы илазароуп абаҩхатәра, абри иҭахны дазнеир, нас, игәацԥыҳәан. Иааиҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абжьара иказыжьуа, абри иаҳтәым, иаҳҭахым ҳәа зҳәо ыҟоума? Иҟоуп, ус иҟоугьы ыҟоуп, ус иҟоугьы ыҟоуп. Еиҭахгьы исҳәоит, мчыла иузааӡом, ирҭахымзар нас. Арҿиара знапы алаку ауаҩы еснагь аҿыц аԥшаарақәа дрышьҭоуп. Уи иазҟазоу аԥҳәыс лусура еиҳа илырҭбаар лҭахуп еснагь. Желание — это в первую очередь желание. Во вторую очередь это любить свою работу. Ну а третье — это, не знаю, всё равно знать, мы всегда учимся с каждым разом. Я тоже в своё время когда-то пришла сюда, на этот дом мод. Меня тоже вот так взяли, я была ученицей. А Станда Амичба тогда была. Всё, что она делала, как она кроила, как она смотрела, как вот она вот при её работе, и я вот это всё на ус наматывала. А вот как вы думаете, какие определённые навыки должны быть у человека, который выбирает эту профессию? Вот какие навыки стоит развивать в себе? Навыки? Ну, профессиональность это... Ну, может, какая-то моторика с иголками, с нитками, вот это. Знать всё до мелочей. Ну, до мелочей. До сих пор я учусь. До сих пор. Независимо от того, что мне вот 20 лет, вот, ну, 20 лет, как я занимаюсь таким, в этой сфере, да, и до сих пор я учусь, как его намётывать, как правильно намётывать, где надо погладить, где надо растянуть. В общем, там есть такие свои хитрости в этой сфере. Бывали ли те, которые бросали, уходили, вот говорили, что это не наше? Да, ну, было это. Есть такие люди. Ну, иногда это очень редко, конечно, когда любишь свою работу, ты никогда не бросишь. И так бывает, конечно, кто-то уходил, но кто если остаётся, он остаётся, как я. Аӡахреи ақәҵареи рышкол иалгаз аҿар маҷым, урҭ рахьтә иҟоуп Аҟәатәи амодақәа рыҩны аҟны аус зуа, иара убас уи анҭыҵгьы зҟазара аазырԥшуа. Ашкол салгаанӡагьы сазхәыцуан абри снапы зласкри ҳәа, аха ус сазхәыцӡомызт абри именно аӡахра снапы аласкуеит ҳәа, аха нас аинтерес сыман абри ирӡаху, шырӡаху зегьы, нас исыӡбеит схәы ԥысшәарц, исзыӡахрыма саргьы ҳәа. Ус аҩны акыр бӡахуазу уаанӡа? Аҩны ус хәыҷқәак сӡахон, аха ус инырҭбааны снапы аласкуеит ҳәа сыҟаӡамызт, аха нас иацысҵарц сыӡбеит. Аӡахырҭа школ ашьҭахь ари аус профессионалк иаҳасаб ала бнапы алабкыртә еиԥш бхы ббома, бгәы шԥаанаго? Сгәаанагарала, иҵегь ус схы азҵаара асҭозар, исызхама исҵаз зегьы ҳәа, мап, иҵегь ацысҵалар сҭахуп, иҵегь инеиҳаны, инырҭбааны, еиҳагьы еиӷьны исҵаларц азыҳәан. Ибзыҟаҵои иахьатәи аамҭазы? Ибзыӡахуеи? Уажәы исыӡахуеит аԥсуа амаҭәақәагьы, акамжәы, акаба, насгьы ацгәқәа, аҩыԥқәак уҳәа убас, егьырҭгьы. Аҳа, ус аҩны аӡәыр бҭаацәа роума, бҩызцәа роума, аӡәыр акыр еизыбӡахуама? Ааи, ус сҩызцәагьы ирзызӡахьеит ацгәқәа, сангьы убасгьы ирзыӡахьеит имаҷымкәа. Даёт ли школа полноценную программу обучения? То есть вот на своём примере, что ты умела по окончанию этой школы? По окончанию я могла шить изделия, полностью их кроить, то есть снимать мерки, выкроить, сшить, собрать всё. У меня есть несколько платьев, там, брючный костюм. Есть много одежды, которую я шила и для себя, и своим подругам, что-то я шила на заказ. То есть изделие полностью сшить и отдать я в состоянии. Вот. А сейчас чем ты занимаешься? Ты вот видишь свою жизнь дальше, в дальнейшем, в будущем в этой сфере или? Пока как работа нет, я не рассматриваю, но, возможно, я вернусь в это. Аҟазацәа реиҵааӡаразы аҿар аӡахышьа ахьырҵаша аӡахреи ақәҵареи рышкол абар ԥшьышықәса ҵуеит еиԥымҟьарада аус ауеижьҭеи. Араҟа арҵаратә процесс шықәсык имҩаԥысуеит, уи иалагӡаны аҿар ироуеит игәылҭәаауа адыррақәа, атексттә инструкциақәа, аӡахратә технологиақәа, ацәамаҭәа амодель аԥҵара, ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа анагӡара уҳәа ари ашкол аҿы аҭыԥҳацәа ироуа адыррақәа маҷым. Специалисты нашей отрасли очень нужны и востребованы не только в Абхазии, но за её пределами. Уровень такой же, как и во всех учебных заведениях России и постсоветского пространства. Программа работает по единому методу конструирования, который распространён на все учебные, высшие, средние и среднеспециальные школы. Иванна Акакьевна, скажите, вот востребована ли школа для нашего населения сегодня? Вот многие ли хотят обучиться этому ремеслу? В нашей школе несколько специальностей можно получить. От портного, женской лёгкой одежды, верхней одежды женской, мужской одежды, детской одежды, до закройщика определённой квалификации в зависимости от результатов окончания нашей школы. У нас есть несколько групп, то есть группа хобби, любительская группа, где курс обучения 3 месяца. И за эти 3 месяца любая домохозяйка может получить у нас знания раскроя и пошива несколько видов поясных изделий. Есть другая группа портных мужской одежды, дефицит, так как это более сложный, так скажем, курс обучения, и не все хотят, так скажем, молодые так себя утруждать. Вот, к сожалению, группа закройщиков у меня не восполняется, хотя у нас индивидуальный подход, и сами группы состоят от четырёх до шести человек, мы не можем заполнить эту группу из-за того, что нет зрелых, хороших, так скажем, молодых специалистов, которые бы дальше продолжили бы обучение. Я правильно вас понимаю, что кройки, шитья доступны абсолютно всем, то есть вне зависимости от возрастов и полов тоже? Абсолютно, всем доступно. Ну, как вы отметили, редкие гости обычно у вас мужчины. Да. Вот скажите, как вы думаете, с чем это связано, почему? Я думаю, что это всё-таки связано с каким-то, ну, может быть, даже, грубо так не хочу выразить, гордыней. Гордыней тоже это связано. Я думаю, что всё-таки как молодёжь амбициозная, им кажется непрестижным работать в этой области, особенно ребятам. Почему непрестижно? Стереотипы, что это не мужская профессия. Стереотипы, да, нет, это как раз-таки мужская одежда, это мужская профессия, как раз-таки и на примерах Франции, Италии, и Англии, Германии мы видим, как молодые ребята реализуют эти программы. И больше сейчас востребованы специалисты именно портновского дела. Хочу призвать ребят, которые считают недостойной себя, так скажем, эту работу. Я общаюсь с итальянскими ребятами, которые работают в беспоке, то есть ручным трудом. Они имеют шикарную клиентуру, хороший заработок и хороший имидж и авторитет в своей стране. Иазгәаҭатәуп аҟазаратә школ ахь адыррақәа раиуразы ҿыц аӡахра зҵарц зҭаху 9-и 11-и класс иалгаз реиԥш, аӡахырҭатә ҩнаҿы аус зуагьы рдыррақәа реизырҳаразы араҟа акурсқәа ишырхысуа. Ашкол арҵаҩцәа разгәаҭақәа рыла иубарҭоуп арахь иаауа ари усхк знапы алазкуа аҿар дара ирҭахны иалырхыз амҩа шакәу. Я преподаю предмет художественное оформление костюма. Это немного такой элементы дизайна, то есть у нас есть точная наука, это конструирование, портновское дело, а предмет дизайна, он немного отсылает нас именно в творчество. Я пытаюсь девочек научить чувствовать. Справляются ли ученицы? Как справляются? Это опять-таки происходит именно через то же самое трение. То есть поначалу, когда мы с ними делаем какие-то вот зарисовки, какие-то пытаемся что-то создать, они сразу залезают в телефон. И я это вижу, иногда они прямо делают это открыто, иногда пытаются как-то завуалировать это всё. Ну, на самом деле, работать с аналогом — это хорошо. То есть никто не говорит, что надо полностью закрыться от всего того, что есть, и там что-то в себе искать. Нет, просто попытаться, исходя из этого, сделать, как ты чувствуешь, как ты это ощущаешь. То есть в этом отношении мода и стиль, они всё-таки в ощущениях. Аматериал-техникатә база атәы ҳҳәозар, араҟа иубарҭоуп ари аус аҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵаразы ашкол зегь рыла ишеиқәшәоу. Ипрофессионалтәу ацахыга машьынақәа, ақәанҭагақәа уҳәа егьырҭ еиуеиԥшым амаругақәа рымоуп ашкол аҿы. Окончив вашу школу, ученицы могут рассчитывать на трудоустройство именно здесь? Окончив нашу школу, ученицы, естественно, мы готовим себе кадров, и мы заинтересованы, чтобы те ученицы, которые окончат наш курс, были у нас трудоустроены. Но так как годовалый курс не даёт, такого большого практического опыта, мы этих учениц пока определяем в подмастерья таким мастерам, как Жанна Мерцулава, как Диана Дарджелия, которые вырастили не одно, так скажем, хорошее поколение девочек, но и наши ученики работают и в других городах, в Афоне, Гудауте и других уголках Абхазии. Мне хотелось бы, конечно, воспользоваться случаем и пригласить молодёжь творческую, которая не боится рутины, которая хочет получить специальность и быть востребованным. Инесса аӡахратә ҟазара анапахьы аагара далагахьан дшыхәыҷыз. Анаҩс даныҩеидас, уи азанааҭ иаразнак дазхьаԥшит. Иахьатәи аамҭазы апрактика лнапы алыркхьеит, хәыҷы-хәыҷла лдыррақәа ирыцылҵоит. Схәыҷаахыс даараӡа сгәы цон аӡахра. Сыкьанџьақәа еиуеиԥшым амаҭәақәа зыӡахон, убри азы сҭаацәагьы ирбон сгәы зцоз азы, еснагь сааигәа игылан, исыҵарҳәон, исыцхраауан. Убри азы сара исаҳаит Модатекс аӡахра шыддырҵо. Срышьҭит Мерцхәлава Жана лышҟа, аӡахшьа слырҵон. Шықәсык инареиҳаны ла лҿы исҵон аӡахшьа. Нас анаҩс ара иаадыртит ашкол, аӡахрагьы аԥҟарагьы сдырҵеит араҟа. Нас абыржәы иахьатәи аамҭазы ибзыҟаҵо, ибдыруа, иадыруеи бнапы? Иахьатәи аамҭазы сара исӡахуеит аҳәса маҭәа еиуеиԥшым. Араҟа иаҳҵон ахацәа рымаҭәа аӡахшьагьы. Уигьы маҷк издыруеит. Аура, аҭбаара зегь анаҳгалак ашьҭахь, ара ҳҽазаҳкуеит аԥҟара? Аԥҟара. Аҳа. Лана лан дӡахҩуп, дшыхәыҷыз агәыреи рахәыци акышьа лдыруан. Лан анапҟазара далыршьцылон, ларгьы уи дазҿлымҳан, хәыҷы-хәыҷла ари аус лнапахьы иаалгоит. Макьаназы амаҭәа агырхара, ркьаҿра, арҭбаараҿы еиҳа лыҽԥылшәоит, аха иаарласны аӡахратә школ аныхлыркәшалак, илоуеит алшара амаҭәа аҿазҵо рзы аӡахрагьы. Аибашьра анынҵәа ашьҭахь сан ара аус аура далагеит. Нас ашкол аҟынтәи санаауаз арахь сара слыцхраауан, дшыӡахуаз гәасҭон, насгьы слыцхраауан, нас саргьы исгәаԥхеит ари азанааҭ, иалысхит. Ажәбатәи акласс саналга, сара арахь сааит, нас сҽазыҟасҵон ашкол сҭаларц азыҳәан. Иаҳҳәап, убра ибоуз адыррақәа араҟа, амашьынкаҿоума, аԥҟараҿоума, аӡахраҿоума, бхы ибзархәама? Ааи, сара аӡахра бзианы исҵеит, сдыррақәа иаҳа ирыцлеит, исзыӡахуа рацәоуп. Иаҳҳәап. Аҳа. Са схазыҳәан макьана исӡахуеит ацкы, аибка, акьаҿқәа, еиҭа убас зегьы. Сара иаҳа снапы злаку аӡахра ауп макьана, иагьы сықәҿиоит, аха аԥҟарагьы макьана сазҟазам. Аԥҟарагьы хәыҷы-хәыҷла снапахьы иаазгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Астудентцәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны иаарласны акы ҳҵандаз, иҳаҳандаз ҳәа иҟоуп. Луна, расскажи, откуда у тебя возник интерес к шитью? Я не знаю, вот с самого детства у меня были куклы, и я на них шила одежду, разные платья, кофточки, юбочки. Мне это нравилось, меня это влекло. Не знаю. А вот как ты попала сюда, в школу? Ну вот, в прошлом году закончила моя подружка и поступила сюда. Вот она сказала, что есть такая школа кройки и шитья. Она мне рассказала. Вот я подумала, родителям рассказала, они согласились, и вот я поступила в этом году. Ну, скажи, вот как тебе учёба здесь, какие плюсы, недостатки? Вот расскажи немного о школе. В школе, что я могу сказать? На нас карантин повлиял плохо. Я вот третий раз только сегодня пришла в школу. Пока что нравится всё, не знаю, как дальше пойдёт. Хочу тут работать, как получится. Аԥҳәыс лнапы зегьы адыруазар, дныҟәнагоит рҳәоит аԥсуаа. Аӡахратә ҟазара знапы алаку ауаа изҿу аус гәык-ԥсыкала иазнеиуеит, русура бзиа ирбоит. Ахныҟәгаразгьы хра злоу усуп.